Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei i niʻa i te reo o te tiʻaturiraʻa, mānava tātou i te fārereiraʻa, e ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei i niʻa i te tahua natirara, e i te rāveʻa e haʻapurorohia atu ai mai roto atu i teie pū, mānava, ʻia ora maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua, e ʻoaʻoa rahi, e te fānaʻo i te fāriʻiraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi, nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻo tei mātauhia ia tātou i te mau mahana atoʻa, mai te monirē tae roa atu i te mahana pae, mai te hora 10 tae roa atu i te hora 11, tē hōroʻa nei tātou i teie taime, ʻia nehenehe tātou ʻia heheu i te parau a te Atua, ʻia ʻite i tōna mau hinaʻaro, e ʻia māramarama rātou, ʻia māramarama tātou i tōna mau hinaʻaro, ʻa faʻatupu atu ai te reira mau hinaʻaro tō te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, nō te mea, te reira tāna e hinaʻaro ra, ʻeiaha tātou ʻia ʻite noa i te parau ē, mā te ʻore tātou e ora, te reira parau, tāna e faʻaitoito ra ia tātou, e nāna e hōroʻa mai te pūai i roto ia tātou i te fāriʻiraʻa i tāna parau. E tē ʻoaʻoa nei au i te fāriʻi atoʻa ra i te taeaʻe Anselme i teie poʻipoʻi, e aha te huru, taeaʻe Anselme? ʻOia, taeaʻe Philip, ʻia ora na, ʻia ora na te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te hepetoma ʻāpī tā tātou i ʻōmua nei. ʻIa ora na tō te taeaʻe Mauna, e nā roto nei tō manaʻo e faʻatae te tāpaʻo aroha i tō tātou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, e mau hoa e peʻe tāmau mai nei, e mau tuatāpaparaʻa, te vāhi tei reira ʻoutou, tā ʻoutou pārahiraʻa, e ʻia maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i tāna parau, tāna ra parau, tāna ra hoʻi parau, te parau mau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, te parau anaʻe a te Atua, te parau mau ʻaita tātou e parau. Te mau parau e tāpiri mai i pīhaʻi iho ra, tei raro aʻe i te parau a te Atua, nō te mea, e au te parau a te Atua ʻia riro ei mōrī, e arataʻi, e te reira te māramarama rahi e vai ra i roto iho anaʻe i tāna parau, nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou. Māuruuru maitaʻi i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia tātou. ʻOia mau, e ʻōmuaraʻa i tā tātou nei faʻanahoraʻa, nā te taeaʻe Anselme ia e pure mai, e tuʻu i tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te rima o te Atua. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, tei ʻī te aroha e te hāmani maitaʻi. Nō reira tē vai nei tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tē vaiihohia mai nō mātou te taʻata nei, ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, ei faʻaʻite atoʻa mai te mau hapa i roto i te haereʻa o te taʻata nei. Ani nei rā mātou tā ʻoe tauturu, e nā roto i te tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite i tō ʻoe mau hinaʻaro. E ʻia nehenehe te reira ʻia aʻo mātou, ʻia nehenehe mātou e haʻapaʻo. Haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu, te mau hoa atoʻa e peʻe tāmau mai nei, e ʻo rātou tē faʻaroʻo mai ra. ʻIa haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa i te parau mau nā ʻoe. I roto i te iʻoa o Ietu, ani e tāpura ia mātou i teie nei pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme, tā tātou pure, terā, ʻua tuʻu tātou i tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te rima o te Atua. Tē ʻōmua ra ia tātou, e tē hinaʻaro nei au e ʻōmuaraʻa, e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i tā tātou tumu parau i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, e nō te pūʻohu atoʻa mai te tahi mau manaʻo rarahi i roto i te toata tā tātou i tere mai, te toru o te toata nō te matahiti 2024. E i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua ʻite mai tātou i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia i roto ia te pene 16, tei pāpaʻihia e te ʻEvaneria a Mareto, te ʻEvaneria a Ietu, ʻia i te pāpaʻiraʻa a Mareto. E ʻua ʻite mai tātou i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, tē vai ra te arataʻiraʻa mai roto mai i te mau pāpaʻi i roto i te Faufaʻa Tahito, e tae noa atu i te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa haʻapāpūraʻa ia tātou ē, e aha mau na te auraʻa o te parau o te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, e teie mau pāpaʻiraʻa, teie mau ʻāʻamu, e mau ʻāʻamu o tei orahia, tē vai ra te mau ʻite, e ʻua fā te merahi i mua i te mau ʻite, nō te haʻapāpū, e tae roa atu i Pauro, nō te mea, e taiʻo mai tātou i te tahi ʻīrava tā Pauro i pāpaʻi, nō te haʻapāpū ia tātou i teie parau. Nō te mea ʻua ʻite tātou ē, i roto i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, ʻua riro te parau o te tiʻafaʻahouraʻa, ʻo tei faʻarirohia e te rahiraʻa o te mau faʻaroʻo Teretitiano, i te faʻatupuraʻa, ʻaore rā, i te faʻatiʻaraʻa i tō rātou manaʻo i te parauraʻa ē, ʻua tauihia te mahana tāpati, nō te mea ʻua tiʻa mai ʻo Ietu i te mahana mātāmua o te hepetoma, ʻite rā tātou ē, e ʻere te reira te parau tiʻa, nō te mea, ʻaita te manaʻo o Pauro e turu ra i te reira manaʻo. E ʻua ʻite tātou ē mea rahi te mau ʻite. E te reira mau tuatāpaparaʻa, ʻua ʻite mai tātou ē, i roto i te Mareto i te pene 16, ʻīrava 2, tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Mareto, haere atu ra rātou i taua menema ra i te poʻipoʻi roa, i te mahana mātāmua o te hepetoma ra, tē huru hiti ra te mahana. Mea pāpū maitaʻi, mahana mātāmua o te hepetoma, ʻua haere rātou i te menema. Te reira mahana, tā tātou e parau nei, tā te mau faʻaroʻo Faʻaroʻo rahi, Teretitiano o te ao nei e parau nei ē, te Tominika, te mahana mātāmua, te dimanche. E ʻite mai tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻaita te parau nō te mahana o te tiʻafaʻahouraʻa. ʻAita te Faufaʻa ʻĀpī e haʻapāpū ra ē, te reira te mahana e au ʻia monohia nō te faʻariro ei mahana haʻamoriraʻa. Taiʻo na tātou i te parau tei pāpaʻihia e Pauro i roto i te Torota i te pene 2, ʻīrava 12. Tē parau ra ʻo Pauro, i tanu-atoʻa-hia ʻoutou e ʻoia atoʻa i te pāpetitoraʻa ra. E i faʻatiʻa-atoʻa-hia hoʻi i reira i te faʻaroʻo i te rāveʻa pūai rahi a te Atua, ʻo tei faʻatiʻa mai iāna, mai te pohe mai ra. Terā te faʻahōhoʻaraʻa. ʻEiaha rā te mahana haʻamoriraʻa, te parau rā nō te pāpetitoraʻa. Faʻahaʻamanaʻo, ʻua riro te parau nō te pāpetitoraʻa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, ʻua pohe te Mesia nō tātou, e ʻua tiʻa faʻahou mai. Te parau ia tā tātou i te hepetoma nei. Tē pāpaʻi atoʻa ra ʻo Pauro i roto i te Roma, te pene 6, ʻīrava 4. E teie nei, ʻua tanuhia tātou e ʻoia atoʻa i te pāpetitoraʻahia i roto i tōna ra pohe. Mai te Mesia e faʻatiʻahia e te mana o te Metua i te poheraʻa ra, ʻia haʻapaʻo atoʻa tātou i te haereʻa e au i te ora ʻāpī. Mea pāpū, mea māramarama maitaʻi te parau a Pauro e parau ra i ʻō nei. E ʻere te tauiraʻa i te mahana haʻamoriraʻa, te faʻariroraʻa i te mahana mātāmua i tiʻa mai ʻo Ietu, i faʻariroraʻa i te reira mahana i mahana haʻamoriraʻa. ʻUa riro rā te tiʻafaʻahouraʻa, te pohe o Ietu i te tiʻafaʻahouraʻa, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i te parau nō te pāpetitoraʻa. Nō te mea, mea faufaʻa teie haʻapiʻiraʻa. E au teie parau ʻia faʻaʻitehia. E aha te tahi manaʻo, te taeaʻe Sam, i roto i teie haʻapiʻiraʻa? ʻOia, māuruuru, Philip, e atoʻa roa e manaʻo tā ʻoe e faʻahiti mai ra, i niʻa i te parau nō te pohe o Ietu, mai tā Pauro e faʻahiti ra i te puta Roma, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i te parau nō tōna pohe, e te tiʻafaʻahouraʻa. E aha te tāpaʻo tā tātou e faʻaʻohipa ra nō te reira, te parau hoʻi nō te pāpetitoraʻa. Te taime e utuhihia ai te hōʻē tino, te fāriʻi, mā te faʻaroʻo, i roto i tōna tiʻaturiraʻa, i roto ia Ietu Mesia, e tanuhia ai ʻōna i raro i te pape, e ʻo tē faʻatiʻahia mai ʻōna i niʻa, i roto i te ora ʻāpī. Te hōhoʻa ia, e te faʻaauraʻa ia, te taipe ia, nō te parau, nō te pohe o Ietu, e faʻahōhoʻa i roto i te parau nō te pāpetitoraʻa. Nō reira, ʻua riro mau ā te reira e faʻaitoitoraʻa ia tātou, mai ia Ietu ʻo tē tiʻa mai mai te pohe mai. ʻIa hōroʻa atoʻa tātou i tō tātou oraraʻa. E nō reira atoʻa mea faufaʻa rahi te parau nō te pāpetitoraʻa, mai tā Ietu i faʻahiti ra ia Nikodemo. ʻIa ʻore ʻoe e fānau i te pape, e te vārua, e ʻore ia e fāriʻi i te pātireia. Nō reira, te parau nō te pāpetitoraʻa, nō tātou i teie mahana, te taime atoʻa ia tātou e fāriʻi ai, ʻua tomo tātou i roto ia, e fāriʻi tātou ia Ietu, e ʻia nehenehe Ietu ʻia pārahi i roto i tō tātou oraraʻa, e arataʻi i tō tātou haereʻa terā mahana, terā mahana, i roto i te hōʻē oraraʻa ʻāpī. Rā roa aʻe ra te tauturu a te Atua. E ʻere paʻi i roto i tōʻu pūai, tāʻu ʻaravihi, tōʻu tuatāpaparaʻa ē, nō te mea ʻaita e bac plus 12, nō te parau nō te pāpetito, mea roto rā terā ʻatiraʻa tāmau tātou i roto i te Atua, nā te Atua e arataʻi ia tātou i terā mahana, i terā mahana. Nō reira, mea faufaʻa ʻore, mea faufaʻa rahi. Nō reira, ʻo Ietu tei pohe. E te tahi atoʻa manaʻo rahi roa, Ietu tei pohe, e ʻua pohe ʻōna e tūtia tāraʻehara. Te tahi atoʻa ia faufaʻa i roto i te parau nō te poheraʻa o Ietu, ʻoia te tūtia tāraʻehara, e mai tā Petero e parau ra, ʻaita tātou e hoʻohia i te ʻārio e te moni. Te toto taoʻa rahi ra o Ietu. Nō reira atoʻa ia mea faufaʻa rahi te parau nō te pohe o Ietu i te tātauro. ʻIa fāriʻi tātou mā te faʻaroʻo, e ʻo Ietu tei tiʻa mai, mai te pohe mai, roaʻa atoʻa ia tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo, pohe noa tātou i te hōʻē mahana. Tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa tā Ietu i fafau mai, i hoʻi mai ʻoia. E te parau ra atoʻa i te Tohereta. Tātou e ora nei. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua ʻite te taʻata e ora nei e pohe. ʻĀreʻa te feiā i pohe, ʻaita rātou hōʻē ʻohipa faʻahou. Nō reira, nō tātou tō teie mahana, taime tē ora nei ā tātou, haʻamanaʻo tātou i tō tātou oraraʻa i roto ia Ietu, e ʻia fāriʻi i terā pohe, e terā taipe nō te pohe, pāpetitoraʻa, e ʻia tiʻa faʻahou mai, e nehenehe tātou ʻia mau pāpū te haereʻa i roto ia Ietu. Nō reira, terā te tahi parau faufaʻa rahi roa tā pāpaʻiraʻa a Mareto, i te hepe hōroʻa mai. E teie nei rā, mai tā tātou e ʻite, Philip, ʻaita Ietu i parau mai, tāpeʻa noa atu terā parau nā ʻoe, nā ʻoe, nā ʻoe, e ora teie parau nō te pohe o Ietu, ʻia faʻafaufaʻahia te parau nō te pohe o Ietu, ʻia ʻite tō te ao tāʻatoʻa nei, e parau ia tāua, ʻia ʻite atoʻa tō Pōrīnetia tāʻatoʻa nei, te parau nō Ietu, e ʻaita atu iʻoa hōroʻahia mai, e noaʻa ia tātou te ora, maori rā ʻo Ietu. Nā hea mau ʻīrava roto i te reira vāhi, ā? Māuruuru maitaʻi, ʻoia mau e te taeaʻe Sam. ʻUa fānaʻo tātou i roto i te roaraʻa hōʻē toata, i te tuatāpaparaʻa, ʻia au i te hiʻoraʻa tā Mareto i hiʻo mai ia tātou. E pūʻohuraʻa, nā roa e taiʻo atu, nō te mea, tē pātoʻi atoʻa ra te tahi mau taʻata, te rahiraʻa o te taʻata i roto i teie nei ao, e tae noa atu i te mau Teretitiano, ʻua tupu mau ā teie mau ʻohipa, te uiraʻa paʻi, te uiraʻa ē, ʻua tupu mau ā, te haʻapāpū ra ʻo Pauro. Taiʻo tātou i te Torinetia 1, te pene 15, mai te ʻīrava 8, tae roa atu i, mai te ʻīrava 3, tae roa atu i te ʻīrava 8. Torinetia 1, pene 15, ʻīrava 3, tae roa atu i te ʻīrava 8. ʻĪrava 3, ʻua tuʻu atu hoʻi au ia ʻoutou i mūtaʻa iho ra. I tei noaʻa na iāʻu ra, e i pohe te Metia i tā tātou nei hara, terā ia manaʻo i horo, e faʻaʻite atu i tō tātou taeaʻe Sam. Mai te parau i pāpaʻihia ra, nō te mea e parau te reira i pāpaʻihia ra. ʻĪrava 4, e i tanuhia hoʻi ʻoia, e tiʻa faʻahou mai ra i te ruʻi toru, mai te parau i pāpaʻihia ra. Nā Ietu iho, ʻia haʻamanaʻo tātou i roto i te Mareto i te pene 10, ʻo Ietu iho teie parau, i teie parau ē, ʻia tae i te toru o te mahana, e pohe ʻoia, ʻia tae ra i te toru o te mahana e tiʻa faʻahou mai. ʻĪrava 5. E ʻitea ʻoia ʻo Tefa, terā te mau ʻite e ʻitehia mai nei. I te 12 i muri aʻe, Tefa nā mua, haere mai nei te mau 12. E muri aʻe ra hoʻi, e ʻitea ʻoia i te mau taeaʻe e pae atoʻa hānere e tiʻahapa. Hōʻē ā ʻiteraʻa, tē ora nei ā te rahi o taua feiā ra, ʻua taʻoto rā te tahi pae. Te haʻapāpū ra ʻo Pauro, te parau tāna e pāpaʻi ra, ʻua fārerei ʻōna i te mau ʻite, 500 mau ʻite, te ʻite i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. E muri aʻe ra hoʻi, ʻite e ora ʻoia e Iakobo. Nā roa e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, te faʻatere mātāmua o te ʻĒtārētia Teretitiano, e ʻere ʻo Petero, Iakobo. Te reira, tā Ietu i faʻamātāmua i te mau ʻāpōsetolo atoʻa i muri mai. Iakobo rā nā mua. E te hopeʻa ihora, ʻite atoʻahia ihora iāʻu mai te mea e mahemo vau. ʻOia, ʻua ʻite tātou i te parau o Pauro, tāna i ora, i niʻa i Tāmateto. Te haʻapāpū ra te ʻīrava, tā Pauro e pāpaʻi ra. Te mau ʻite. Nehenehe te mau taʻata e hāmani i tā rātou parau. Nehenehe te mau taʻata e ʻore e tiʻaturi i teie parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Haʻapāpū ra Pauro ē, mea rahi te mau ʻite i ʻite. 500 mau ʻite, hōʻē ā ʻiteraʻa. Tē ʻite ra ia tātou ē, e haʻapaʻo ia te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa ʻia tae te hoʻiraʻa mau o Ietu. Tē fāriu ra tō tātou mata i reira, nō te mea, tā Mareto hinaʻaro i vaiiho mai ia tātou, e pūʻohu roa ra, ʻia hiʻo tātou i mua. Tā tātou ia e tomo ra i roto i teie faʻanahoraʻa ʻāpī, e te taeaʻe Anselme, tē ō atu ra tātou i roto i te tahi atu ā ʻevaneria, ʻoia hoʻi te ʻevaneria a Ietu, ʻia au te pāpaʻiraʻa e te hiʻoraʻa a Ioane. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e ʻiriti mai i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati ʻāpī tā tātou e tomo atu nei, i roto i teie toata, e i roto atoʻa i teie hepetoma? Ia, māuruuru, taeaʻe Philip, i roto i te ʻevaneria tā Mareto i pāpaʻi, ʻua ʻite mai tātou i te reira, ʻāreʻa rā, e haʻamata nei tātou, tē ʻōmua nei tātou, te nau ʻāvaʻe e toru hopeʻa o te matahiti 2024, e te tumu parau i hōroʻahia mai nā tātou, te tumu rahi roa ʻino, ʻoia hoʻi te parau nō te ʻevaneria tā Ioane, te ʻevaneria o Ietu Metia, tā Ioane i pāpaʻi. Teie nei, te tahi ā ia hiʻoraʻa. Hiʻoraʻa tā ʻoe. Teie nei, mai tāʻu atoʻa e nehenehe e faʻahiti Philip, ʻahiri ia tāua e pāpaʻi veʻa, e pāpaʻi ʻoe i te ʻohipa tā ʻoe i ʻite, ʻia au tā ʻoe hiʻoraʻa. E pāpaʻi atoʻa ia vau, ʻia au tā ʻoe hiʻoraʻa. Nō reira, tē hiʻo nei tātou te ʻevaneria a Ioane, ʻeiaha tātou e manaʻo ē, hōʻē ā ia manaʻo tā rāua e parau. Amen. ʻOia, hōʻē ā fā. Hōʻē ā fā, hōʻē ā tāpaeraʻa, ʻo Ietu Metia anaʻe te fā hopeʻa roa ʻino. Teie nei, te hiʻoraʻa ra Mareto i tāna hiʻoraʻa, tē vai ra ia te reira, ʻua ʻite mai tātou i te reira. Teie toata tā tātou e haere nei, e rave mai ia tātou te hiʻoraʻa tā Ioane e hinaʻaro i te faʻaʻite mai. Tōna ra mau pupu taʻata i terā ra tau, e nō tātou atoʻa rā, hau atu nō tātou i teie mahana nei. Nō reira, i roto i te ʻevaneria, tē ʻōmua nei tātou i te ʻevaneria tā Ioane i pāpaʻi, nō Ietu Metia, e hiʻo mai ia tātou te mau faʻahitiraʻa, e aha rā te vāhi faufaʻa rahi roa tā Ioane atoʻa, hinaʻaro ra e faʻaʻite mai i te mau taʻata atoʻa i te ao nei, nō te mau tau atoʻa e tae noa atu tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te tahi paʻi ia manaʻo atoʻa, e so te tumu parau nō te ʻevaneria tā Ioane. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOia mau, nō te mea, tē turu nei, tē ʻāpiti nei tō māua manaʻo. Hōʻē ā fā, hōʻē ā tāpaeraʻa hoʻi, ʻa tītauraʻa tā Mareto e pāpaʻi ra e tā Ioane, te mea faufaʻa rā tā tātou e ʻite mai i roto i tā Ioane pāpaʻiraʻa, nō te mea ʻua pāpaʻi ʻōna i muri roa mai i tā Mataio, Mareto e tā Ruta. ʻUa nehenehe ia ʻoia i te ʻiteraʻa e aha te mau mea i pāpaʻihia, e aha te mea tāna. Te mea faufaʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i te roaraʻa o te hepetoma, i te roaraʻa o teie atoʻata, nō te mea i roto i te pāpaʻiraʻa a te ʻevaneria a Ioane, e haʻaparaparau ʻoia i te mau taʻata. Te mau taʻata, i reira tātou e ʻite i te faufaʻaraʻa e vai nei i roto i te pāpaʻiraʻa. Mea huru taʻa ʻē i te tahi o te mau ʻāʻamu, ʻo tei faʻatiʻahia i roto i nā ʻevaneria e maha, ʻo Ioane anaʻe teie e pāpaʻi nei i te mau parau. Tē ʻite ra ia tātou, tē fānaʻo ra ia tātou, ʻua taiʻo, ʻua tuatāpapa mai tātou i te puta a Mareto, tē fānaʻo ra tātou i roto i te tuatāpapa ʻāpī, i roto i te hepetoma, te tahi tātararaʻa, te tahi ʻiritiraʻa, tā Ioane e hinaʻaro ra i te hōroʻa mai ia tātou. Nō reira, te poʻipoʻi, te taeaʻe Sam, tē ʻiriti nei tātou i tā tātou tumu parau nō te hepetoma, ʻoia hoʻi, te mau tāpaʻo e faʻaʻite nei, e aha te ʻēʻa, e aha te tahi o te mau manaʻo mātāmua, ʻaore rā tā ʻoe e hinaʻaro e taiʻo mai paha te ʻīrava tumu o tei hōroʻahia mai nō te hepetoma, māuruuru maitaʻi. ʻOia ia, tē ʻōmua ra tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, i roto i te tuatāpapa ʻāpī, i niʻa hoʻi terā ʻōparau tā e faʻaʻite ra, te mau tāpaʻo o te faʻaʻite i te ʻēʻa. Faʻaʻite ra ia tātou, e aha rā te ʻēʻa, ʻaore rā, e aha rā tā tātou tiʻaturiraʻa. ʻOia mau, e mea maitaʻi atoʻa ia tāua, ʻia hiʻo mai te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai, e ʻia arataʻi ra atoʻa nō tāua, e nō tātou pāʻatoʻa i te hepetoma nei. Te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai, i roto i te hepetoma, tē nā ʻō ra ia i roto i te Ioane, te pene 20. E te ʻīrava 30, e tae mai te ʻīrava 31. Ioane, pene 20, ʻīrava 30, e te 31. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e rave rahi atu ā te tāpaʻo a Ietu i rave i mua i te aro o tāna mau pipi ra, ʻaore i pāpaʻihia i roto i teie nei puta. ʻO teie rā tei pāpaʻihia. ʻIa faʻaroʻo ʻoutou ē, ʻo Ietu te Metia, te Tamaiti a te Atua, e ʻia noaʻa hoʻi tō ʻoutou ora i tōna iʻoa, i te faʻaroʻoraʻa ra. Amen. Teie, Philip, mea rahi te manaʻo e nehenehe e ʻiriti mai, e hiʻoraʻa nō tātou i roto i teie ʻīrava nei. Māuruuru maitaʻi. Te tahi atu ā manaʻo. ʻAore, haere, haere, e pēhea nō tātou i te ʻīrava. Tē nā ʻō ra, te ʻīrava 30, tē nā ʻō, te tahi atu vāhi tāʻu e hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo, teie ʻīrava tumu e hōroʻahia mai nō tātou, tei roto i te pae hopeʻa, te mau pene, te pene hopeʻa. Hou te pene hopeʻa a Ioane. Te pae hopeʻa roa ia. Mai te mea rā, tei te faʻaoti rā tōna manaʻo. E tē parau mai te reira te ʻīrava, e rave rahi atu ā te tāpaʻo a Ietu i rave i mua i te aro o tāna mau pipi ra. ʻAore i pāpaʻihia i roto i teie nei puta. Tē faʻaʻite pāpū ra Ioane, mea rahi te mau ʻohipa i tupu, tā Ietu i rave. E nō reira e parau, nō reira tāua e parau atoʻa e pāpaʻi ra a Mareto i tāna. ʻŌna tāna hiʻoraʻa, te vāhi tāna i ʻite, tāna i haru mai. ʻO Ioane, ʻua pāpaʻi ʻōna i tāna, mea tē ʻite ra ʻo Ioane, mea rahi atu ā, ʻaita i hope i te pāpaʻihia ia rātou. E roto i te ʻīrava 31, te ʻīrava faufaʻa rahi atoʻa nō tātou, tē nā, ʻo teie rā tei pāpaʻihia. E ʻoe, teie paʻi ia tāna i pāpaʻi mai, tei roaʻa mai iāna i te faʻaʻite mai ia tātou. Te vāhi faufaʻa rahi, tē nā ʻō ra, ʻia faʻaroʻo ʻoutou ē. ʻIa noaʻa i te taʻata te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa, terā faʻaroʻo tiʻaturiraʻa, ʻia terā faʻaroʻo e terā ʻĒtārētia, terā ʻĒtārētia. ʻIa faʻaroʻo ʻoutou, ʻia tiʻaturi ʻoutou, ē, ʻo Ietu te Metia, te Tamaiti a te Atua. Terā te tahi fā tā Ioane hinaʻaro e hōroʻa, ʻia tiʻaturi tātou te taʻata nei, ʻo Ietu te Metia, te Tamaiti a te Atua. Teie nei, ʻia parau anaʻe hia te parau nō te Metia. E roto i te tahi ora, ʻoia tei faʻatāhinuhia. ʻOia. Roto i te reo, te farāni, Metia, ʻoia tei faʻatāhinuhia. Tē haʻapāpū mai terā, te Tamaiti a te Atua. E ʻere te tahi tino taʻata, ʻaore rā te tahi taʻata faʻahiahia roa ʻino, ʻo e perofeta rahi, e ʻo Mōte. Tē haʻapāpū ra nei, te Tamaiti a te Atua, ʻoia tei faʻatāhinuhia, ʻoia te Metia. E ʻia noaʻa hoʻi tō ʻoutou ora. I roto ia Ietu. I roto, ʻia noaʻa hoʻi tō ʻoutou ora, i tōna ra iʻoa, i te faʻaroʻoraʻa ra. Ok. Mea te mea, mea pāpū maitaʻi, i niʻa nō te ʻīrava, ʻaita tātou e nehenehe e hahi ē. E ʻimi paʻi e haere rā ia vai ra, e tiʻaturi rā ia vai. ʻO ʻO roto ia Ietu Metia, ʻoia tei faʻatāhinuhia, e ʻoia te Tamaiti a te Atua. ʻEiaha e haere vāhi ʻē. Teie nei, teie tau, te parau, ʻua faʻaara atoʻa Ietu iho tei faʻaara, i roto i te Mataio pene 24, ʻeiaha e vare. E rave rahi te mau Metia haʻavare, ʻo tē tiʻa mai i te anotau hopeʻa. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tē ʻite ra, te faufaʻa rahi te ʻīrava, ʻeiaha e tapitapi, ʻeiaha e ʻimi ʻē. Hōʻē anaʻe Ietu, tei fāriʻi ʻia pohe ʻoia i niʻa i te tātauro, ʻia matara, ʻia mā tā tātou hara, e ʻua tiʻa mai ʻoia i niʻa, e tē ora nei Ietu e a muri noa atu. Teie mau Metia e ʻitehia, e faʻaroʻohia i muri nei, e tiʻa mai rātou te hōʻē taime, e pohe atu hoʻi rātou. E taʻata noa paʻi. Nō reira, mea faufaʻa rahi roa teie faʻaʻiteraʻa tā Ioane, te haʻapāpūraʻa ia tātou i teie mahana. I niʻa noa i te ʻīrava, ʻeiaha paʻi, ʻaita e ʻeʻa ʻē faʻahou atu. I faʻahiti atu ai Ietu ē, ʻo vau te ʻeʻa, te parau mau e te ora. ʻAita e taʻata e tae i tāʻu Metua ra, maori rā, iāʻu ana. ʻIa fāriʻi ia ia Ietu. Nō reira, te tahi ia manaʻo tā Philip, nehenehe paha faʻaoti te pure, faʻaoti nei, nō te mea ʻua pūʻohu mai roa. Terā rā, tē vai ra te mau faufaʻa rahi, ʻia tuatāpapa hōhonu tātou i te mau faʻaʻiteraʻa tā te ʻevaneria e hinaʻaro e hōroʻa mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, tē ʻitehia ra te ʻanaʻanatae i roto i tā ʻoe tātararaʻa, te haʻaminamina o te parau nō te mea, te reira mau, nō te mea, te reira iho ā, te reira, e au te parau a te Atua, ʻia auhia e tātou nō te mea, e matara noa mai te mau manaʻo ʻāpī, e ʻite noa tātou ē, e aha mau na te hinaʻaro o te Atua i te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou. Haʻamanaʻo tātou i roto i tā tātou, i roto i te tumu parau tā tātou e hiʻo ra i te hepetoma, maoti te parau nō te tāpaʻo. E ʻimi tātou i te mau tāpaʻo, e te mau faʻaauraʻa, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati, tā te arataʻiraʻa o te parau a te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i te hepetoma, ʻia au i te mau hiʻoraʻa, ʻīrava tei taiʻohia atu nei i roto i te Ioane i te pene 20, ʻīrava 30, 31, ʻua riro te mau temeio tā Ietu i faʻaʻite ei tāpaʻo. Nā ʻō ia tātou ē, tē vai ra ānei tā ʻoutou temeio mātāmua, e taiʻo ia tātou, tē haere ra ia tātou i roto i terā tuhaʻa mātāmua tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻoia hoʻi, te mau tāpaʻo e faʻaʻite nei i te ʻēʻa. Terā ia, tei roto tātou i te reira taiʻoraʻa, e ō ia tātou i roto i te parau nō te taiʻoraʻa i te ʻevaneria a Ioane, mai te pene 2, mai te ʻīrava mātāmua, e tae roa atu i te ʻīrava 11. Nā ʻoe paha ia e taiʻo mai tā tāua taiʻoraʻa. ʻOia, nā reira, Philip, e riro paha te mea, terā ʻīrava i muri mai terā ʻīrava, te mea. Nehenehe atoʻa, nehenehe atoʻa, nehenehe atoʻa. ʻAe. Nō reira, ʻōmua ra tātou teie taiʻoraʻa, i roto i te ʻevaneria o tā Ioane Pāpaʻi, i te pene 2. Mai te ʻīrava 1, e haere mai i te ʻīrava 11, te tuhaʻa ia nō teie mahana. I roto i te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, e ruʻi toru aʻera, e faʻaipoiporaʻa tei tana i Tarirea ra, i reira atoʻa te metua vahine o Ietu. ʻĪrava 2, e parauhia mai ra Ietu, e tāna mau pipi atoʻa, e haere i taua faʻaipoiporaʻa ra. Te paha ia manaʻo, Nehenehe, nehenehe. Mea rā, te roto i pene parau nei, tē parau ra te parau nō te hōʻē haʻaipoiporaʻa, te tupu, te faʻaʻite pāpū mai te i Tana, i Tarirea. Te reira, te faʻaʻite mai te ʻīrava, te reira atoʻa te metua vahine o Ietu. ʻĀreʻa rā, roto i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, mea rā, ʻua parauhia mai ra Ietu, e tāna mau pipi atoʻa, e haere i taua faʻaipoiporaʻa ra. Mea rā, tītau manihini atoʻa ia Ietu, e tāna mau pipi. Mai tā ʻoe faʻahiti, ʻāreʻa rā, te tāpaʻo mātāmua, tā Ietu i rave ia. E te manaʻo atoʻa? ʻAita. ʻAe, haere mai tātou te ʻīrava 3. E pau aʻera te uaina, ʻua parau mai ra te metua vahine o Ietu iāna iho. ʻAita ā rātou e uaina, ʻua parau atu ra Ietu iāna. E aha tā ʻoe iāʻu nei, e teie nei vahine? ʻAore ā i tae i tōʻu ra hora. ʻUa parau atu ra tāna metua vahine i te mau tāvini, tāna e faʻaue mai iā ʻoutou na, e nā reira ʻoutou. Te tahi ā manaʻo, te tahi ā manaʻo tē nehenehe e hōroʻa i ʻō nei, ā? ʻUa tae te taime, tē ʻere ra te uaina. Pau te uaina. ʻUa pau te uaina. Te pau ra. Nehenehe paha tāua e nehenehe e faʻahōhonu atu ā terā parau e, tā Ietu e parau atu, e aha tā ʻoe iāʻu nei, e teie nei vahine? ʻAore ā i tae i tōʻu hora. E aha mau na tā Ietu e hinaʻaro ra e parau i ʻō nei i roto i te parau e te Anselme? ʻAe, nō reira, e mea huru maere i tā rātou tuʻuraʻa parau. Teie nei, e riro paha nō tātou i te uʻi tā tātou e ora nei, e te huru pāhonoraʻa. Mea roto rā te mau tātararaʻa, te parau paʻi nō terā uʻi, i roto i tō rātou mau fenua, mai te mea rā, tē vai ra hoʻi ia te reira huru faʻanahoraʻa parau, e ʻaita paʻi i riro ra mea tāhitohitoraʻa, ʻaore rā faʻahaparaʻa. Faʻahaparaʻa. Teie nei, mai te mea rā, tē ui noa nei ʻo Ietu, e aha tā ʻoe iāʻu nei, e teie nei vahine. E teie vahine, tōna metua vahine iho. Teie nei, e nei taʻata ʻē roa atu, teie nei, mai te mea rā, te tumu Ietu parau, nō te mea, ʻaita e tae atu ra i tōna taime. Mai te mea rā, tē hinaʻaro nei paha te metua vahine o Maria e rū i te ʻohipa, faʻaʻoiʻoi paʻi, ʻia nehenehe Ietu ʻia tiʻa mai. E hiʻo nei tātou i roto paʻi i tō tātou nātura taʻata, mai te mea rā, mea ʻo tā tātou e paipai, faʻahiahia paʻi tā tātou mau tamariʻi. Teie nei, e ʻite tō terā roto tū māmī, e terā mau ʻotua, ʻia, tā mau ʻotua mai terā. Mai te mea rā, te reira tō paha te manaʻo i roto ia Maria. Mea terā rā pāhonoraʻa i roto i te tātararaʻa nō terā mau pae fenua. Tē nā ʻō ra, e aha tā ʻoe iāʻu nei, teie nei vahine. Mea rā, mea huru ʻē paha nō tātou i teie mahana. Teie nei, e riro atoʻa paha tā tātou te mea haʻapōpō nei tātou, tō tātou mau tamariʻi, e riro tō mau tamariʻi nā mai. ʻAi, pāpā, haere marū paha, ʻia paʻi e rū noa. Teie nei, mai te reira paha ia te manaʻo o Ietu vahine, o Ietu i mua i tōna metua vahine, tē nā ʻō ra, muri mai tē nā ʻō ra te tumu, ʻaore i tae i tōʻu ra hora. ʻEiaha ʻoe e rū noa te ʻohipa. E taime tō te mau mea atoʻa. E te reira ia tāʻu e hiʻo ra ia Ietu, mea rā, ʻeiaha e rū noa māmā. Haere marū riʻi. ʻIa tae ra te taime faʻataʻahia, teie nei. E ʻite rā tātou, mai te mea rā, ʻua fāriʻi ʻōhie nō Maria te reira manaʻo tō Ietu. I roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, ʻīrava 5. ʻUa parau atu ra tāna metua vahine i te mau tāvini. Mau tāvini o te ʻōroʻa. Tāna e faʻaue mai ia ʻoutou na, e nā reira ʻoutou. Teie nei, e ʻite ra tātou, ʻaita te metua vahine o Ietu i taupupū noa aʻe, i feʻaʻa noa aʻe. Mai te mea rā, ʻua fāriʻi mai te ʻōna terā pāhonoraʻa tā tōna tamaiti, tā Ietu, e faʻaue te ʻōna mau tāvini, tāna e faʻaue ia ʻoutou, nā reira ia. Nā reira. ʻIa tae ia i te hora, tāna e faʻataʻa. Teie nei, hōʻē atoʻa rā vāhi mea, hōʻē vāhi paʻi mea, te ʻīrava 3, e pau aʻera te uaina, ʻua parau mai ra te metua vahine o Ietu iāna iho. ʻAita rātou e uaina. Teie nei, mai te mea rā, tē ʻite atoʻa ra, tē ʻite atoʻa ra paʻi vau te hepohepo o Maria. E riro paha te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa e fētiʻi. Nō te fētiʻi paha. Teie nei, e ʻite noa hoʻi te mea, ʻai. ʻAita noa ʻoe rā te māʻa. ʻAita noa ʻoe rā te māʻa. ʻAi, ʻia hepohepo roa ia. E hepohepo, mea taupupū, haere ʻoe hōʻē haʻaipoiporaʻa. E nō te mea, nā ʻoe te ʻōroʻa e faʻatupu ra. E tē ʻere ra hōʻē vāhi, tē pau ra te māʻa, ʻaita rā ʻoe vāhi, tē rahi mai ra te manihini. ʻAi, mea huru ʻē roa. Mea pāpū maitaʻi. Nō reira, e taʻa atoʻa ia tātou te hepohepo o Maria. Teie nei Maria, tei roto nō tōna faito, tē ʻite ra ʻōna terā mau taupupū, e tē ʻere ra te uaina. Haere te ʻōna ia vai ra. E nei te taime haere ʻimi, e haere hoʻo mai te fare toa e haere mai. ʻŌhie nō tō haʻi ʻōna te fāriu i niʻa iho tāna tamaiti, i niʻa iho ia Ietu. Nō te mea, ʻo ʻōna, ʻua ʻite maitaʻi ʻo Maria. E haʻamau te tamaiti tāna. E haʻamau te tamaiti tāna. Mai te taime e hou ʻoia ʻa tō ai, ʻa hapū ai i tō tāna ia Ietu. ʻUa faʻaara mai te merahi iāna. E tō ʻoe, e te tamaiti e faʻaora i tō te ao nei. E reira pauroa terā mau mea, te hiroʻa ra o Maria, te reira mau ʻohipa e tupu. Nō reira, fāriu Maria ia vai. Tē Ietu ʻo tei roto te ʻōroʻa. Haere hoʻi ʻōna i niʻa iho ia Ietu. Tē ʻite atoʻa ra paʻi vau i te reira manaʻo, te taeaʻe Sam, te auraro ra paʻi te metua vahine i tāna tamaiti e te mana e vai ra. ʻUa haʻamata aʻena ʻoia i te auraro i tāna tamaiti i reira. E, ʻua ʻite maitaʻi, e parau tāua e Philip, tei niʻa iho i te faito 30 matahiti, teie nei, ʻo Maria, te metua vahine, tei haʻapiʻi maitaʻi i tāna tamaiti, te oraraʻa e te ʻohipa i fafauhia mai te Atua iāna, e hōpoi ana i te tamaiti. Teie nei, ʻia ʻite atoʻa tāua mea, e Philip, te mau metua vahine, ʻo rātou hoʻi te hepohepo i tā rātou mau tama. ʻAreʻa tā tāua pāpā mā, ʻia ʻō atu nei nā māmā haʻapaʻo. Mea, i te, e au ra tātou i te, te metua vahine, ʻaita atu tāna tāʻamuraʻa rahi roa, te tama tāna i fānau mai. Nō reira, te tahi atu paʻi ia vāhi, e ʻere paʻi te ʻohipa mea tupu noa. Te parauraʻa mai ʻo Maria ia Ietu, ʻaita, ʻua pau te uaina. ʻAita e uaina faʻahou. Teie nei, nō reira, e hiʻo nei tātou i te pāhonoraʻa a Ietu, mea huru ʻē roa, mai te mea ra te faʻahapa atu ra, e nehenehe rā roto i te reira huru. Nō te mea, tē ʻite ra vau, ʻaita paʻi ʻo Maria i taupupū, ʻaita ʻōna e feʻaʻa, ʻaita ʻōna e tōʻaruʻaru noa. Nā ʻō noa atu ra ʻōna i mua i te tāvini. Tāna e faʻaue mai ia ʻoutou ra, ʻa nā reira noa ia. Te paʻi ia vāhi. E au paʻi ē, i roto paʻi i te pāhonoraʻa a Ietu, e aha, ʻua tae i te hora, ʻua tae i tōʻu hora ani mai ʻoe iāʻu. E au te ʻohipa ʻia tupu. ʻAita i tae i tōna hora. ʻIa au rā i te manaʻo, mai tā ʻoe hoʻi e tātara ra, te manaʻo o te metua vahine, ʻua ineine. ʻUa ineine tāna tamaiti i te rave i te ʻohipa. ʻO te manaʻo ia tā tātou e ʻite mai i muri mai. Tāmau ā ia tāua i te. Haere mai tāua i roto i te ʻīrava 6, ā? Tē vai ra nā hue pape ʻōfaʻi e ono, e piti pato, e ō i te hue hōʻē, e toru hoʻi. I vaihohia i reira nō te peu o te tāmāraʻa a te ʻĀti Iuta. Ā, te ʻu nei, tē faʻaʻite ra, tē vai ra te mau parau hue, te rue tōna faito. Mai te mea ra, teie mau faito, teie mau hue, teie mau fāriʻi pape tā rātou e vai ra, nō te parau nō te tāmāraʻa. Mai te mea ra, faito rahi, faito rahi. Faito rahi, ʻaita e taʻa ra e ʻau e hia ra rītera te mea. E nehenehe mea mau huna rītera, e faito rahi, ā. Tē vai ra paʻi ia te reira, e ono taʻatoʻa. E toru, e vaihohia i reira nō te peu o te tāmāraʻa a te ʻĀti Iuta. Teie nei, e hue faʻataʻahia teie nō te tahi ʻohipa faufaʻa maitaʻi nō te parau nō te tāmāraʻa. Haere tāua i mua, ʻīrava 7, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, ʻa faʻaʻī na i te mau hue i te pape. ʻUa faʻaʻī ihora rātou, e tae roa aʻera i te ʻauaha. ʻUa parau atu ra ʻoia ia rātou, ʻa faʻatae na, e hōpoi atu i te tāvana o te ʻōroʻa nei ra. ʻUa hōpoi atu ra hoʻi rātou. Teie nei, tahi atu ʻohipa e tupu ra i roto i te mau fāriʻi hue, e ono taʻatoʻa, e mea, ʻaita mau ʻaiʻau e hia ra rītera, e fāriʻi rahi. E fāriʻi rahi, mai te mea ra tei niʻa i te faito e 500, ʻaore e 800 rītera te rahi. Tē ʻite ra ia tātou i te rahi o te mau fāriʻi, te teitei o te mau fāriʻi, e ʻere te mea naʻinaʻi. E ʻere mea naʻinaʻi. Te faufaʻa atoʻa nō te mau parau hue, te mau fāriʻi mea hue ʻōfaʻi, ā. Mea, nō te tahi ʻohipa tāmāraʻa. E ʻere paʻi tūna mōrī ā hoʻi mea tāmā, mea faʻataʻahia nō te ʻohipa tāmāraʻa. E peu te reira nā te ʻĀti Iuta. Teie nei, faʻaʻohipa ra nō te reira mea, nō te hōʻē tumu pāpū maitaʻi. E te reira ia te hue tā Ietu i faʻaue i te mau tāvini, ʻia faʻaʻī i te pape. Nō reira, tē vai ra ia tōna faufaʻaraʻa. ʻUa faʻaʻī ihora rātou, e tae roa aʻera i te ʻauaha. ʻĪrava 8, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou, ʻa faʻatae na, e hōpoi atu i te tāvana o te ʻōroʻa nei ra. ʻUa hōpoi atu ra hoʻi rātou. Te uiraʻa tā hinaʻaro nei. Te pae mau tāvini. ʻUa ʻite rātou tītō te pape. ʻUa tītō rātou te pape, nā rātou i tītō. ʻAita e taʻata ʻē atu i ʻite. Nō te mea nā tāua e haere tītō i te pape. Haere tāua tītō i te pape te mau hue, ʻia au faʻaue ra. Teie nei mea ra Ietu mai terā. Faʻatae na rā i teie nei. ʻA rave ra, haere, faʻatae, hōpoi atu nā te tāvana. E aha paʻi tō tāua huru feeling? ʻAita i ʻite, ʻaita hoʻi nā, e pape tā tītō roto. Te pape ia tā ʻaho e ʻō. Nā hea mai paʻi ia te tāvana? Te reira. Te ʻohipa taʻa ʻē roa, e. Mea te, manaʻo ia, e tapitapi ʻō nō te hōpoi i terā mea. Pero mea pāpū maitaʻi ia. Mea pāpū maitaʻi, teie nei, ʻa faʻatae, tae mai paʻi te ʻīrava 9. Te reira. E ʻia tāmata ihora te tāvana o te ʻōroʻa i taua pape ra i faʻarirohia ei uaina, nō te mea ʻaore ʻoia i ʻite i te noaʻaraʻa mai. ʻĀreʻa te mau tāvini i faʻatae mai i taua pape ra, ʻua ʻite ia. ʻUa parau atu ra te tāvana i taua tāne ʻāpī ra. Teie nei. I roto i tō manaʻo, mai te mea paʻi ʻo vau paʻi terā tāvini. ʻUa ʻite vau e pape tā ʻAiti tō roto, e te mea hoʻi, i te hea paʻi ia taime i te tauiraʻa. Nō reira, teie tāpaʻo, te parau ra paʻi tā tātou tumu parau, e mau tāpaʻo. Teie paʻi te tāpaʻo, te tāpaʻo tā tātou e hōroʻahia mai, hōʻē mau fāriʻi pape, e oti parauhia mai vau, ʻāfaʻi rā ʻoe i te tāvana, e ʻere mea hoʻi mea hoʻi mua te taʻata, e tāvana, e ʻōna te fatu o te ʻōroʻa. Fatu o te ʻōroʻa. Manaʻo e feruriri paʻi, ʻai, e hiʻohiʻo paʻi, Ietu, e aha te ʻohipa tā ʻoe e rave nei. Nō reira, te tahi ʻohipa maere, te tahi tāpaʻo taʻa ʻē roa teie tā Ietu i faʻatupu. ʻĀreʻa rā, te ʻīrava 9 nā ra, e ʻia tāmata ihora te tāvana o te ʻōroʻa i taua pape i faʻarirohia ei uaina ra, nō te mea ʻaore ʻoia i ʻite i te noaʻaraʻa mai. ʻĀreʻa te mau tāvini i faʻatae mai i taua pape ra, ʻua ʻite ïa. ʻUa parau atu ra te tāvana i taua tāne ʻāpī ra. Nā ʻō atu ra, ʻo te uaina maitaʻi tā te taʻata atoʻa e tuʻu mai i te mātāmua ra. E ʻia inu te taʻata e ʻia rahi, i reira te mea ʻino aʻe, i reira te mea ʻino aʻe. Vaiiho iho nei rā ʻoe i te mau uaina maitaʻi, e i teie nei, i te hopoihia mai ai. Mea ʻē roa te hiʻoraʻa. Mea ʻē roa paʻi te ʻohipa i tupu. Nō te tāvana paʻi, ā? I te reira atoʻa paʻi te mea, te mau tāvini nā ra, ʻaita. Mea ʻē roa te ʻohipa. Teie nei. E aha paʻi te ʻohipa tupu? E temeio mau teie, e tāpaʻo taʻa ʻē teie. Nō reira, i roto i tā tātou tumu parau, te mau tāpaʻo, nō te ʻēʻa, haereraʻa. Teie nei, te manaʻo o te mau parau tāvini. ʻAita e parau ra mau parau pipi, ā, mau parau tāvini o te ʻōroʻa. E mau taʻata ʻē ia rātou i te mau pipi a Ietu, i tā ʻoe hiʻoraʻa. Teie nei, nā ʻō ra rātou mai te reira, e aha ia te huru terā taʻata. E ʻite ra rātou, e mana tō roto ia Ietu, nō te faʻatupu te ʻohipa mai te huru. Teie nei, Paulo, muri aʻe, ʻo Paulo te taʻata. Teie nei, te vāhi mea ra, nō reira te parau ra, ʻaita te tāvana i ʻite, mea nāhea te noaʻaraʻa mai. Teie nei, ʻōna i te taʻata mātāmua e maere, ʻua faʻahiahia ʻōna. Te peu mātāmua ia, hōroʻahia hoʻi mea mai te, teie nei rā i paho, ʻia rahi roa. ʻAita e taʻa i tā rātou peu. ʻAita e ture taʻa faʻahou, e nehenehe e haere nō mau huru inu tō. Teie nei, ʻāreʻa rā teie, ʻia tae pae hopeʻa, tē ʻite ra te fatu o te ʻōroʻa, mea hau aʻe te maitaʻi i tā rātou i fāriʻi mai. Tē vai ra te hōʻē taʻa ʻē ra. Teie nei, haʻapiʻiraʻa mātāmua, nō te mau tāvini. E te piti ra, manaʻo nei ʻo te mau rā pipi te hiʻo, roto ara paha rātou te roa e rahi te ʻohipa. Teie nei, hōʻē te haʻapiʻiraʻa pāpū maitaʻi, ʻo Ietu Metia e mana taʻa ʻē tōna. E roto te, ʻaita e ʻohipa i tupu ʻē mai te huru. Teie nei, ʻo Ietu tō tātou ʻēʻa, ʻo Ietu tō tātou hiʻoraʻa. E nehenehe ʻōna, te parau ra paʻi, roto te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa teie. Parau nei te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, ʻōroʻa nō te fētiʻi. Nā pae piti atoʻa, te pae o te tāne, te pae o te vahine, teie nei, ʻua fāriʻi rātou, e ʻo rātou pāʻatoʻa te ʻite te maitaʻi o te uaina i hōroʻahia mai. Nō reira, ʻia rave ana Ietu te ʻohipa, te temeio tā Ietu e faʻatupu i roto i te oraraʻa o te taʻata nei, nō te maitaʻi o te oraraʻa. E ʻere nō te faʻataupupū e haere atu i te haʻapaʻoraʻa ʻore. E haere ra ʻōna i te fāito maitaʻi, e faʻahiahia te taʻatoʻaraʻa. E teie nei, ʻo vai mā te ʻite teie temeio? ʻAita reʻa paha taʻata. Teie mau tāvini, ʻo rātou anaʻe, ʻaore rā te mau pipi, ʻua ʻite atoʻa paha ia rātou, e ʻo vai atu ā, te metua vahine. E nehenehe ʻōna e haʻapāpū teie nei, ʻo Ietu mau ā teie nei, tāna i aʻo mai, tāna i aupuru, tāna i arataʻi, ʻia au te parau tā te Atua e hōroʻa i roto iāna, mai tōna mai fānauraʻahia mai, e tae mai i te taime. E riro te reira te faʻaitoito rahi ia Maria, e te mau taʻata atoʻa tei ʻite i taua temeio. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Terā, tē ʻite mai ra ia tātou ē, i roto i te arataʻiraʻa o te ʻīrava, nehenehe tātou e faʻaea noa i niʻa i te ʻāʻamu. E ʻore tātou i haʻamanaʻo, nō te mea tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tei niʻa i te tāpaʻo. I roto i teie ʻōroʻa tā tātou i taiʻo aʻenei, tei tātarahia mai tō tātou taeaʻe Anselme, ʻite ra tātou i teie ʻōroʻa, tē vai ra te parau nō te pape. E teie pape ʻua faʻarirohia ei vine. Tē arataʻi ra ia tō tātou feruriraʻa i niʻa iho, e aha paʻi ia te tāpaʻo tā te pape e hinaʻaro e hōroʻa mai ia tātou. ʻUa ʻite tātou ē, tē vai atoʻa ra te pape nō te tāmāraʻa. Nō reira i faʻahitihia ai, Te parau nō te pape, nō te tāmāʻaraʻa, ʻia taiʻo mai, ʻia faʻahaʻamanaʻohia mai i roto i te ʻīrava 6. Tē vai ra hoʻi nā hue pape ʻōfaʻi e ono, e piti pato i te hue hōʻē, e toru hoʻi, i vaihohia i reira nō te peu o te tāmāʻaraʻa i te ʻāti Iuta. Terā, te pape nō te tāmāʻaraʻa. Tē ʻite atoʻa ra tātou i te reira manaʻo i roto i te parau tā Pauro e vaiho mai ra. E aha te faʻahōhoʻaraʻa tā te pape e nehenehe e hōroʻa mai, ʻia au tātararaʻa a Pauro. Tē nā ʻō ra ïa ʻo Pauro i roto i te Torinetia 1, te pene 11, ʻua mātauhia i roto i te mau ʻōroʻa atoʻa e haʻapaʻohia nei i roto i te ʻĒtārētia, te ʻōroʻa a te Fatu. Torinetia 1, te pene 11, ʻīrava 25. E ʻua nā reira atoʻa hoʻi i te ʻāuʻa, i oti aʻera tāna ʻamuraʻa, nā ʻō atu ra, teie nei ʻāuʻa, nō te faufaʻa ʻāpī ïa i tōʻu nei toto. E nā reira ʻoutou ʻia inu ei manaʻoraʻa iāʻu. Terā, e te taeaʻe Anselme, tē ʻite ra tātou te tāpaʻo o te pape nō te tāmāʻaraʻa, te faʻahōhoʻaraʻa, terā te tāpaʻo e faʻahoʻi ra ia tātou, ʻia au i tā Pauro e pāpaʻi ra i roto i Torinetia 1, te pene 11, ʻīrava 25, te tahi manaʻo i niʻa i te parau. ʻOia, e parau pape i niʻa i te parau nō te tāmāʻaraʻa. Teie nei, e aha te parau nō te tāmāʻaraʻa ia tātou i tā tātou hara? Te parau ïa nō te pāpetitoraʻa. Teie nei, i au mau ʻīrava te Roma i te pene 6, ʻīrava 4, e haere atu, te parau nō te pāpetitoraʻa. Te taime ïa e tanuhia ai ʻoe, e tanuhia ai te taʻata tei fāriʻi, nā roto i te faʻaroʻo ia Ietu, te taʻata hara, fāriʻi nō, mā te faʻaroʻo roto ia Ietu, tanuhia ʻōna i roto i te pape, faʻahōhoʻaraʻa i te parau nō te pohe o Ietu. E oti, faʻatiʻahia mai ʻōna i niʻa i te ora ʻāpī. Teie nei, te parau ïa nō te pape. Te pape nō te tāmāʻaraʻa. Nō reira, mea huru maere atoʻa paʻi tātou ʻia hiʻo nei tātou mau pāpaʻiraʻa. ʻAita nei tātou e ō roto i tō rātou faʻanahoraʻa, e maere tātou e aha te parau. Mea tā te Pīpīria rā e hōroʻa mai, haʻapāpū mai ia tātou parau nō tāmāʻaraʻa. Teie nei, terā fāriʻi pape. E pape tāmāʻaraʻa. Huriraʻahia mai, ʻua riro mai e pape vine. E uaina. Teie nei, e aha te, teie nei, e pape, uaina. Teie nei, parau nō te uaina. I roto atoʻa te ʻōroʻa a te Fatu, roto, mea, te ʻōroʻa, ʻōroʻa a te Fatu, e haʻapaʻohia nei. Teie nei, tē vai ra, ʻua ʻite ihora ia tātou te parau nō te tāmāʻaraʻa i roto i te pape, e te parau nō te uaina, tē faʻahōhoʻahia te toto o Ietu. Mea hohonu terā manaʻo tā Ioane e faʻaʻite mai ra, tē au ra ia tātou ʻia ʻite te faufaʻa rahi. E nō reira, te parau nō te pohe o Ietu e te tiʻafaʻahouraʻa, ʻaita atu mea taipe, hōroʻahia mai, parau ïa nō te pāpetitoraʻa, nō te poheraʻa i roto ia Ietu Metia e te tiʻafaʻahouraʻa. E ʻia tiʻa nei mai tātou, e ora tātou, fāriʻi ia tātou, te ʻōroʻa tā te Fatu i hōroʻa mai. E te parau ra te mea ʻōroʻa, te pane, faʻahōpue-ʻore-hia, mea haʻapāpū maitaʻi. Faʻahōhoʻahia te tino o Ietu, tei vāvāhihia, tei tāʻirihia i te tātauro. E tōna toto tei tae mai, e tāmāraʻa i tā tātou hara. Nō reira, tāpaʻo rahi te, vai nei i mua ia tātou. E nei, ʻia hiʻo noa tātou te ʻāʻamu, ʻaita, ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, ʻōroʻa tāmāraʻa, ʻua pau te uaina, e ʻōroʻa mai te uaina. Mea, te haʻapiʻiraʻa ra, te vāhi hohonu tā Ioane e hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou, ʻia faʻatuatāpapa atu i te hohonuraʻa, te auraʻa nō teie pape i tauihia i toto. ʻĀmene. Teie nei, pape, faʻahōhoʻa ia tātou, ʻia haʻamanaʻo tātou i te parau nō te pāpetitoraʻa, tiʻafaʻahou mai nei. Haʻamanaʻoraʻa ïa, te reira te taipe, faʻahaʻamanaʻo ia tātou nō te pohe o Ietu. Mai tā ʻoe parau i te ʻōmuaraʻa ra. ʻEiaha e monohia nō te tāpati, e monohia mai nō te dimanche. ʻEita. E ʻere te reira. E ʻere te reira. Terā tiʻaraʻa tō Ietu i terā mahana mātāmua, faʻahaʻamanaʻo ia tātou ʻua pohe Ietu i te Faraire. E mai tā Ietu i parau ra, e vāvāhi ʻoutou i teie nei hiero, i te ruʻi toru, nāʻu e faʻatiʻa. E roto, ʻaita e hoʻi faʻahou mai muri, mea te reira te parau. Terā, nā te ʻĀti Iuta i vāvāhi i te tino o Ietu. Nā te Roma i pātiti i te tātauro. ʻUa pohe Ietu, e te ruʻi toru, te toru o te mahana, te hitiraʻa mai, te parau poʻipoʻi roa, ʻua hiti te mahana. I te mahana mātāmua o te hepetoma, tiʻa mai ai. E ʻere rā te mea te faufaʻa rahi, nō te ʻua monohia, mahana haʻamoriraʻa. E taipe rā te reira nō te parau, te faufaʻaraʻa nō te pohe o Ietu i te Faraire, e ʻua tiʻa mai mahana mātāmua, parau nō te pāpetitoraʻa. E teie ʻāuʻa, e teie fāriʻi pape. Tāmāhia ʻoe i roto i te pape. Faʻatiʻahia mai, fāriʻi ʻoe i te toto o Ietu. Nō reira, mea ʻoaʻoa terā ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. ʻĀmene. Tē ʻite ra. Tē ʻite ra tātou, tē vai ra terā mau ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, ʻia haʻamanaʻo atoʻa tātou, e, atoʻa parau te tahi vāhi. ʻUa tomo Ietu i roto i terā ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. ʻUa rave Ietu te hōʻē temeio. Faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i mua i te aro o te Atua, mea faufaʻa rahi te parau nō te haʻaipoiporaʻa. ʻIa ʻore ʻia rave māmā noa hia. ʻĀreʻa rā tātou i teie mahana nei, tē taupupū nei tō te tahi te oraraʻa. E hoʻi ʻoe nei te pāhonoraʻa tā Ietu e parau ra. I fāriʻi e Mōte. ʻIa faʻataʻa. Nō te aha? ʻEiaha nō te mea, ʻua fāriʻi te Atua, nō te ʻetaʻeta ra tō ʻoutou ʻāʻau. E haʻapiʻiraʻa nō tātou, ʻaita e hinaʻaro e faʻahapa, ʻua taupupū te oraraʻa teie mahana nei. Mea haʻamanaʻo rā tātou te faufaʻa rahi nō te parau te haʻaipoiporaʻa, haʻamaitaʻi te vai ra te haʻamaitaʻiraʻa a Ietu nei. I roto i terā ʻōroʻa, terā te haʻamaitaʻiraʻa tā Ietu hōroʻa mai, faʻarirohia te pape e uaina. Temeio rahi. E hau atu terā temeio mātāmua tā Ietu i rave. E ʻua parau, mai te peu e, e faʻaea noa tātou i terā pāhonoraʻa tā Ietu, e aha tō ʻoe hinaʻaro iāʻu nei teie vahine, tōna metua vahine, ʻaita tōʻu hora. I te parau mau, e ʻere te reira tā Ietu e hinaʻaro i te parau i tōna metua vahine. ʻUa tae te hora. E ʻere rā iāʻu, e ʻere paʻi iāʻu i te manaʻo o tōna metua vahine i tupu ai. Iāʻu rā i te hinaʻaro o te Atua, nō te mea, teie te vāhi tā te Atua i faʻaau e ʻia tupu taua temeio. ʻOe māuruuru, e Philippe, mea hōhonu roa, iāʻu tā te Atua e faʻatupu. Terā, hōʻē atoʻa tā manaʻo e hinaʻaro e tāpeʻa mai nei, parau nō te haʻaipoiporaʻa, nā Ietu e haʻamaitaʻi. E tupu te oraraʻa haʻaipoiporaʻa, ʻia ʻatihia tātou i roto ia Ietu. Nō te mea, te hinaʻaro rahi ia o te Atua ia tātou i teie mahana nei. ʻIa maitaʻi anaʻe te ʻutuāfare. Maitaʻi atoʻa te fētiʻi tamariʻi, maitaʻi atoʻa ia te ʻĒtārētia, e maitaʻi atoʻa ia nō te oraraʻa tōtiare. ʻIa taupupū nei tō tātou ao i teie mahana nei, taupupū roa te oraraʻa tōtiare. Société, vai. Mea, nō te tumu, tē vai ra tōna tumu. Te tumu rahi roa nō hiʻo nā hea, ʻia haere roa roto i te ʻutuāfare fētiʻi. Terā, te tahi mea atoʻa, te tahi manaʻo, ʻaita paʻi tano maitaʻi, te tahi mea tē faʻahapa nei tātou te tamariʻi tā tātou i ʻāpī. Mea, ʻia hiʻo faʻahohonu nei rā tātou. E tiʻa ānei tano faʻahapa ia tāua, ia tāua te Philippe, tāua te metua tāne, metua vahine. Mea nāfea paʻi tā tātou uʻi tamariʻi ʻāpī i fifi ai i teie mahana nei. ʻAita ānei tātou mau metua e tāiva atoʻa ra, i roto i te arataʻiraʻa tā tātou fētiʻi tamariʻi, i roto ia Ietu. ʻIa ʻāmui nei rā Ietu i roto i te hōʻē oraraʻa ʻutuāfare, ʻutuāfare fētiʻi, e haere atu, e nehenehe ā tātou e haʻamaitaʻi. Mea, teie nei rā mau taeaʻe mau tuahine, ʻeiaha nō te mea, ʻua taupupū te oraraʻa, ʻaita e rāveʻa faʻahou. ʻOia. Nā ʻō paʻi terā parau ē, taime te ora ra, tē nehenehe ai tauihia. Nō reira, ʻia tupu te reira, hou Ietu hoʻi mai ai. Nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻeiaha atoʻa e faʻariro te mau manaʻo ē, nō te mea ʻua taupupū tō tātou oraraʻa. ʻAita paha tō roto i te reira fifi, mea tē taupupū ra te tahi vāhi. Mea faʻahaʻamanaʻo ra tātou, tē vai ra te rāveʻa i roto ia Ietu. Nā Ietu anaʻe. Māuruuru maitaʻi nō te reira manaʻo e te taeaʻe Sam, ʻoia mau nō te mea i roto anaʻe te Atua. E tupu te fifi nō te mea eʻita te ʻenemi e faʻaruʻe ia tātou. E pūai atu tāna aroraʻa. ʻIa pārahi rā tātou i roto i te Atua, nāna e hōroʻa mai te rāveʻa. ʻAita tā tātou e rāveʻa. Mai tā te taeaʻe Sam i faʻahiti ia tātou i te ʻōmuaraʻa mai tā tātou paraparauraʻa i te poʻipoʻi nei. Nō reira, e au ia tātou ʻia tuʻu tauturu maitaʻi ia tātou i roto ia Ietu. E, tē vai atoʻa ra te tahi tāpaʻo e te taeaʻe Sam, nō te mea tē piri atu ra e 10 noa miniti i toe ra, mea tere te hora, noa atu ā e, i te roaʻa ʻia tāpeʻa te hora. Te tahi atoʻa temeio, e ʻitehia ra, e tāpaʻo atoʻa, e ʻati nei ia Ietu, iāʻu, ʻia faʻaauhia e Mōte, ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa i tupu i roto i te oraraʻa o Mōte, ʻoia hoʻi, i te faʻaauraʻa i te perofeta, e Metia. Nō te mea e parau iho ā te reira, tā Mōte i faʻahiti i roto i te Teuteronomi i te pene 18, ʻīrava 15, tē nā ʻō ra ʻo Mōte ē, e faʻatupu tō Atua ra ʻo Iehova i te hōʻē perofeta nā ʻoe i rotopū ia ʻoe ra, i te hōʻē i te mau taeaʻe nō ʻoe ra, mai iāʻu nei, ʻoia tā ʻoutou e faʻaroʻo. E ʻua faʻariro ʻo Mōte i te toto, i te pape nō te, e vai ra i ʻAifiti, ʻua riro te reira ei toto. E tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra tātou ia au i te manaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai i nā ʻō nei, te toto o Ietu i te pohe. Tē ʻite noa ra tātou i te mau tāpaʻo, te mau faʻaauraʻa e nehenehe e faʻaau i roto i te mau haʻapiʻiraʻa. ʻOia, Philip, mea te tau Mōte, roto nā pohe 10, i tae mai nei ia ʻAifiti, i te mea ra te tāpaʻo mātāmua. Tere. Te pape, ʻo Nil, Terā ʻānāvai pape i Fiti, ʻānāvai pape rahi. E nei ia te tahi tahora pape noa, e ʻānāvai pape. E te pohe mātāmua i faʻatae mai nei ia ʻAifiti, terā ʻānāvai faʻarirohia mai ei toto. Ei toto. ʻUteʻute mai te toto ra. E terā rā tau ia Mōte, nō te faʻaroʻo ʻore, nō te tiʻaturi ʻore o Faraō, ʻore fāriʻi i te Atua, parau tā te Atua e hōroʻa mai, ʻua riro te reira tauiraʻa i toto, ei pohe. ʻĀreʻa rā tā Ietu e pūpū mai ra nō tātou, nō te ora ia. E mea taʻa ʻē, nō Mōte, nō te mea, e haere nei ʻo Mōte e ani ia Faraō, ʻia tuʻu te nūnaʻa o ʻĪteraʻera ʻia haere, mai te parau, ʻia haere mai i Tanaana, ʻaita ʻo Faraō e fāriʻi. Nō te ʻetaʻeta o tōna ʻāʻau, ʻore fāriʻi te parau tā te Atua e hōroʻa mai ia Mōte, terā ia te tāpaʻo mātāmua. Reira, i roto paʻi i terā tau ia Mōte, e ʻānāvai. ʻUa tiʻa paʻi ia, nā roto noa ia Mōte, ʻia nehenehe, nō te mea, nā te Atua e hōroʻa mai te parau ia Mōte, ʻia parau Mōte, terā te ʻohipa i tupu, ʻua tupu. E aha paʻi te huru? E aha atu paʻi ʻo Ietu, tē parau mai ra Ietu ia tātou i teie mahana, tōʻu toto, tē riro ei tāraʻehara, e ʻaufau tā ʻoutou hara. E ʻore e tupu. ʻOia ia. ʻUa tupu, ʻua ʻuteʻute teie ʻānāvai rahi. E teie tā tātou hara, e te hara, ʻeita te Atua e faʻaʻore. E, ʻoia, mea pāpū mai te, nō reira, e taime au ā teie nō tātou, tē ora ra tātou, tē taiʻo ra tātou parau nā te Atua, e nehenehe ā tātou e tāparu. ʻEiaha nā roto i tō tātou pūai taʻata nei. ʻEiaha mā te ʻite paʻari i te ʻaravihi o te taʻata, nā roto rā te tauturu a Ietu mai, a te Vārua Maitaʻi, tā Ietu i fafau mai. Mea maitaʻi ā vau ʻia hoʻi atu i niʻa i te raʻi, e nāʻu e ani i te Metua e tono mai te Vārua Faʻaaʻo, e haʻapiʻiraʻa ia ʻoutou. E haere mai te Vārua Maitaʻi, e haʻapiʻi ʻōna te mau parau atoʻa tā Ietu, eʻita tāna parau e taʻa ʻē i te aʻoraʻa a Ietu. Hōʻē ā aʻoraʻa, hōʻē ā faʻanahoraʻa. Haere mai te Vārua Maitaʻi, e faʻaʻite mai hoʻi ʻōna te parau nō teie tāpaʻo, te ʻōroʻa i tana, e terā hoʻi ia faʻanahoraʻa. Nō te ora o te taʻata, i horo, i totahi e te toto o Ietu. ʻAita Ietu i pohe, nō tāna iho hara, nō tōna fifi. ʻUa pohe Ietu, nō ʻoe, nōʻu, nō tātou, te taʻata i te fenua nei. Tē faʻaroʻo, e ʻua faʻatītauhia, e ora ia. Tē ʻore fāriʻi ra, e faʻahapahia ia. Nō reira, e piʻiraʻa teie tā te Atua e faʻatae mai nō tātou mau mahana atoʻa. I te manaʻo, e Philip. Māuruuru maitaʻi, e te taeaʻe Anselme. Tē vai ra ānei, ʻua tauturu ānei teie ʻōroʻa i tupu i tana? E aha te mea tā tātou, ʻia au paʻi te tātararaʻa tā tāua i tātara aʻe nei, ʻia au tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e vaiiho mai nei, nō te mea, e mau tāpaʻo te reira. E nehenehe tāua e tiʻaturi ai, te poʻipoʻi, ʻua tauturu teie mau tāpaʻo, nō te mea ʻia pārahi ana te vārua o te taʻata i roto i te hōʻē taʻata, nā te vārua o te Atua. E arataʻi te reira taʻata ʻia māramarama e aha te ʻohipa i tupu ra i mua iāna. ʻAita ānei te reira mau haʻapiʻiraʻa e nehenehe atoʻa e tauturu ia tātou i teie mahana, ʻia ʻite arataʻiraʻa, ʻia paʻi faʻaea noa i roto i te ʻāʻamu, mai tā ʻoe e faʻahiti nā ʻoe nei. E au ra ia tātou, tūraʻi faʻahou atu ā, tā Ioane ia e hinaʻaro ra, nā te ʻevaneria a Ietu, tā ʻia au i te hiʻoraʻa a Ioane e faʻaʻite mai ra ia tātou. ʻOia mau, e Philip, māuruuru roa. Te reira mau te hinaʻaroraʻa o te parau nā te Atua. E te parau mau paʻi. ʻAita ā tātou i tao atu ra. ʻAita, te manaʻo o te taʻata, te tahi hiʻoraʻa tā e rave mai. E ʻua te faraoa nō ananahi ra, ʻia ʻite paʻi nā, ʻia ʻōtao, ʻia faraoa, taui faraoa. Teie parau, ʻahia uʻi, ʻahia uʻi, ʻahia teretere, te vai noa ra te parau, te ʻohipa noa nei ā, e tē ʻite nei tātou te tupuraʻa te mau ʻohipa, mau faʻaararaʻa tā te Atua i te tahito ra, e tē riro atoʻa nei mea faufaʻa nō teie mahana. E nāfea paʻi ia tātou? E haʻapae te parau, e nō reira, haʻamāuruuru tātou te pū e hōroʻa mai nei te mau tuatāpaparaʻa. Nō te mea, ʻia noa iho te fare, ʻia taiʻo noa e, ʻia taiʻo noa e te mau. E tātou e matara. E vai noa nei te ʻāʻamu. Haere taetae mīrū, e roto rā mau tuatāpaparaʻa, mau faʻahohonuraʻa, tā te Atua e faʻaurua te mau tāparau. E hōroʻa mai te mau noa, e arataʻi ra ia tātou. I haʻapaʻo e te tahi hiʻoraʻa a Philip. Haʻamata ra paʻi ʻoe i te ʻohipa taute pupuhi, e. ʻAi, mea nā niʻa te ʻatoti. E pupuhi te ʻatoti. Haere marū noa e puta atu e te mea rahi. Mai te peu paʻi e, ʻeita paʻi haere hohonu atu ā. ʻAtoti noa, ʻatoti noa. ʻAita hoʻi ia, e tae hoʻi te mea, nā hoʻi tātou, ʻaita. Fiu. Fiu. E te hōʻē taʻata rāvaʻai haere ʻōna ʻatoti, e muri mai haere ʻo te hohonuraʻa, e hohonu, e te feiā ʻaravihi roa atu, haere atu i te hohonuraʻa. Nō reira, ʻua riro atoʻa te parau nā te Atua. Amen. Mai te mau mau ʻohipa nei, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapū hōhonu atu ā, ʻia tuatāpapa, e riro paha, e nā ʻō hoʻi ia tātou ē, ʻua parau atoʻa nā, ʻaita paʻi ʻo tae ʻō. E, tē vai ra te tahi mau parau, mea paʻari aʻe paʻi au. Nā muri hoʻi rātou haere riʻi mā rū noa, e nā tae roa atu i te hōhonu. Teie nei, hōʻē atoʻa, nehenehe atoʻa tātou mau taeaʻe mau tuahine, tē hiaʻai ra ʻoutou parau nā te Atua, ʻa ʻimi. ʻA ʻimi, tāpiri atu i te, tāpiri i te tahi. ʻIa nehenehe tātou ʻia patu ʻāmui. Terā rā, ʻia faʻaea i roto i te parau nā te Atua. ʻEiaha e ʻimi i tō tātou manaʻo, e nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi. Nō te mea, mai te, i roto i te Ioane, tei roto i te Ioane pene 14, 15, 16, te parau fafau tā Ietu i hōroʻa mai, mea maitaʻi ʻua haere i hoʻi i te Metua ra. E nāʻu e ani i te Metua, e tono mai te Vārua Faʻaaʻo. E haere mai te Vārua Faʻaaʻo, e haʻapiʻi ʻōna ia ʻoutou, te mau parau atoʻa tā e haʻapiʻi. E ʻaita ʻōna e haʻamau nei tāna parau. I niʻa iho ra te parau nā te Atua. Nō reira, mea faufaʻa rahi atoʻa nō tātou atoʻa iho nei, ʻia taiʻo, ʻia tuatāpapa, e ʻia ʻimi i te mau arataʻiraʻa. E ʻia riro atoʻa tātou mai tō Perea. I te hiʻopoʻa tāmau ra. E ʻapo mai, tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa haere mai, mea haere ra i roto i te Pīpīria, ʻoia mau ānei, te reira mau ānei. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, hinaʻaro atoʻa e haʻapāpū ē, tē vai ra paʻi mai te tahito mai ā. ʻIa taiʻo tātou i te tahi mau parau tā Mōte i vaiiho. Tē vai ra te hōʻē puta i roto i te nā puta e pae mātāmua tā Mōte i pāpaʻi, terā hoʻi puta Teuteronome, nō te mea, puta Teuteronome, te reira te mau manaʻo hopeʻa tā Mōte e vaiiho ra i tōna nūnaʻa, mau tamariʻi a te Atua. Tāpeʻa noa mai vau e piti, i roto i te Teuteronome i te pene 6, i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Mōte ē, e tāpaʻo hoʻi tā Iehova i rave. E te piri rahi, e te pohe i niʻa i tō ʻAifiti, i niʻa ia Faraō, e niʻa atoʻa i tōna ra ʻutuāfare, i mua i tō tātou mata. ʻUa rave te Atua i te mau tāpaʻo, nō te faʻaʻiteraʻa ia Faraō ē ʻaita e Atua ʻē atu iāʻu nei. Vau anaʻe te Atua. ʻUa rave atoʻa Ietu i te mau tāpaʻo. Tā te taeaʻe Anselme i tātara mai ia tātou. I faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, ʻaita te toto o Ietu i tahe faufaʻa ʻore noa. ʻĀmene. E au ra teie pohe ʻia riro e faufaʻa nō tātou. Te piti o te ʻīrava, tei roto noa i Teuteronome, i te pene 26, ʻīrava 8, tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Mōte. E ʻua arataʻi mai Iehova ia tātou, mai ʻAifiti mai i te rima pūai, mā te rima faʻatorohia ra, e te mataʻu rahi, e te tāpaʻo, e te rāveʻa i māerehia. ʻUa arataʻi te Atua i roto i te mau tāpaʻo. Tē arataʻi noa nei ā te Atua ia tātou i roto i te mau tāpaʻo. ʻO Herema, tē piri atu ra tātou i te hopeʻa o te parau o teie nei ao, e te taeaʻe Anselme. E aha te parau faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻua hōroʻa te Atua i te mau tāpaʻo, e ʻo ia tātou ʻia peʻe i te mau tāpaʻo tā te Atua e vaiiho mai. ʻAita atu ʻāveʻa. ʻAita atu ʻāveʻa nō tātou i teie mahana nei. ʻIa hiʻo anaʻe tātou te mau mea e tupu ra i roto i teie nei ao. E mea navenave te tahi mau taime, te mau manaʻo e haere nei mai, mau faʻatupuraʻa, te parau nō te hau. Nā ʻō tātou, mai terā te faʻanahoraʻa, terā te faʻanahoraʻa, tē ʻōpua nei, nō te haʻamaitaʻiraʻa, te oraraʻa te taʻata i niʻa i te paraneta. Mea parau mai ra te parau nā te Atua, rāpae aʻe te Atua, ʻaita e maitaʻi. ʻAita atu te tiʻaturiraʻa tā te Pīpīria e vaiiho mai nō tātou, parau ra Ietu ē, tei roto i te ʻEvaneria a Ioane, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. E, nō te mea, e faʻaroʻo ʻoutou te mau reo rau atoʻa, ʻati aʻe teie nei paraneta, terā reo, terā reo, terā faʻanahoraʻa, terā faʻanahoraʻa. ʻEiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. ʻO Ietu terā parau ra. E te fafau ra Ietu, e rave rahi mau parahiraʻa i te fare tōʻu Metua. ʻAita e parau atu ia ʻoutou. Haere ā vau, e hoʻi nei mai vau, e tiʻi mai ia ʻoutou, te vāhi tei reira vau, i reira atoʻa ʻoutou. Hallelujah, hallelujah. Te ʻāfiri, i roto te ao, ʻua ineine te mau pātireia rarahi, tā rātou mau paura ʻātomi tā rā. Tūpita i te tahi, te tahi. Tūpita, tē tupu ra te mahana. Te mahana. Teie nei, ʻaita e faʻaroʻo mai, te parau, nā mai nei tō māmā i ʻaho e mahana mai. Ei, ʻo tae roa mai te tūpita te fenua Tinitō i ʻō nei, te hepetoma i maʻiri nei. Te hepetoma i maʻiri nei. Nā reira, e hiʻo paʻi tātou te huru faʻanahoraʻa. ʻAita tō tātou e tāpuni ra. ʻAita e horo ra. Tē parau mai ra te Pīpīria. Pārahi ʻoutou i roto i. Tei ʻō nei, ʻō nei pārahiraʻa. E rave rahi te pārahiraʻa i ʻō ra. Nāʻu e hoʻi mai. ʻĀmene. ʻAita e hiʻo nei tātou, ʻaita e hōʻē taʻata tā tātou e nehenehe e tiʻaturi i te fenua nei. Faʻatere poritita noa atu ā. Faʻatere peʻau faufaʻa, faʻatere, ʻaita hōʻē taʻata. Tae noa atu i peʻau faʻaroʻo. ʻOia tō nō tāua, tō taeaʻe Fili, manaʻo nei vau, ʻaita tāua e haʻamau nei tō tāua tiʻaturiraʻa nei a Ted Wilson. E ʻere nā horo mai te ora, e ʻere nā te anake tāviri e nō tomo atu roto terā ʻoire. Ietu ānei. Amen. Nō reira, nō tātou, nō te taʻata atoʻa, ʻati tiʻa i teie nei, e aha noa atu tātou tiʻaturiraʻa, e aha noa atu te faʻaroʻo, ʻo Ietu te, Ietu i pohe nei i te tātauro, tuʻuhia i roto i te menema, ʻoia mau, ʻua tiʻa mai ra. E aha atu ia vāhi hohonu atu ā tā Ietu i haere, e ʻua tiʻa te Metua i faʻatiʻa mai. ʻAita hōʻē taʻata, ʻaita hōʻē ʻaivānaʻa e faʻatiʻa nei te reira ʻohipa. Nō reira te Philip, ʻaita atu e hiʻoraʻa. Hoʻi na ia Ietu. Amen. Amen. Terā, hoa here mā, māuruuru maitaʻi tō tātou faʻaroʻoraʻa mai, tō tātou mātaʻitaʻiraʻa mai, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati tē ʻite ra tātou i te faufaʻa o te parau i roto ia Ietu anaʻe, ʻo Ietu anaʻe, ʻaita atu e rāveʻa e ora ai tātou, ʻoia anaʻe, e ʻia ara te faʻaroʻo, ʻia tā tātou mau tiʻaturiraʻa. Ietu rā, Ietu Metia, tō tātou faʻaroʻo. Te reira, fārerei ā tātou ananahi, ʻoti tā tātou faʻanahoraʻa, hora 10, 11, nā roto i te roto hiti, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i teie poʻipoʻi, nā te taeaʻe Sam faʻaoti mai tā tātou pure. Tā mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe nō tā ʻoe ra parau, tā ʻoe faʻaurua ia Ioane, pāpaʻiraʻa i te ʻevaneria nō Ietu Metia. E ʻua hōroʻa mai i te mau tāpaʻo rau atoʻa, tā mātou ia e hiʻo, tā mātou ia e tuatāpapa, i roto i teie nei ʻāvaʻe e toru hopeʻa nō te matahiti 2024. Amen. E nō te mea, ʻua hōroʻahia mai te parau tuatāpaparaʻa nō mātou, nō te mea tē vai ra te faufaʻa i roto i te reira. Nō reira, tauturu ia mātou ʻia heheu, ʻia tuatāpapa, ʻia ʻimi, e aha rā tā ʻoe manaʻo hinaʻaro te haʻapiʻi ia mātou. E te reira, ʻeiaha nā roto tō mātou ʻite ʻaravihi o te taʻata nei. Nā roto rā i te faʻauruaraʻa a te Vārua Maitaʻi, tā ʻoe i fafau mai i tō mātou Fatu Ietu. E tono mai ʻoe i te Vārua Maitaʻi nō te haʻapiʻiraʻa ia mātou. ʻIa ʻapo mātou i te reira. Nō te mea, ʻua faʻaara atoʻa mai ʻoe te Atua, e rave rahi mau Metia haʻavare, mau perofeta haʻavare, e haʻati atoʻa nei i tō mātou nei ao. Tē au ra ia mātou ʻia tuatāpapa, ʻia faʻaau i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, ʻite mai tā mātou pure te Atua, haʻamaitaʻi mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mau hoa atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei. ʻIa nehenehe te Atua, nā ʻoe haʻamāramarama, nā ʻoe faʻaurua i tō rātou ʻāʻau, i tā ʻoe hinaʻaro i te faʻaara ia mātou te taʻata nei. Hou Ietu hoʻi mai ai, ʻia ineine mātou nō te reira ra mahana. Tā mātou ia pure tāparu i te Atua, e faʻatae nei i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene.